Bengko gualaijokma. Nang·ko sandian angade gimikchikon bon·pilaha. Nang·ko niba joljolachim, nikbajana re·ba joljolbaijok. Intango an·chingni rongrongbachi rona re·na hai. Oe nambebegen, re·na dongba, na·a sengsobo ne, anga re·bagen. Ripengrang, na·simang ia video-ko nieming ma·sina gita man·gen. Ian mai film-onichim, ian parakjajok maina film-oniko kan·dike clips-ko ra·e mingnara na·simangna anga tarie mesokata. Jeko agangenchim ong·ode, ian Teng·chi dake kal·gipa ong·a. Uni original bimingde ian Silmera R Sangma minga aro un baksa kal·gipakora ian Rikseng inenbani minga. Uni original bimingkora Newton Marak inenbani minga. Da·ode uan actor-ni bimangko anga mai dake mingnara gimataha. Da·ode uni bimangko gimate mingnara maike anga an·tangko donaha. Iani gimin na·simang ma·sina sikgenchim ong·ode, ga·sugipa technical channel-oni na·simangna anga skiatgen. Indiba da·alo angni iano edit ka·e tarie nianiode man·genma man·ja. Ian original dakede tarina gita man·ja. Indioba uako alamala matching ong·enbani na·a ku·sikrangko ku·gap ku·gap dake tarina gitade man·aia. Beben anga original actor ong·jagenchim ong·oba ian acting ka·e tarie nina gitade man·aia. Ia film-ni director-de Sir Simon Jostan ong·a. Ia film bilongen nama bang·a skidapaniko man·a ia film-onikon. Ia film-ko nieming bang·arangan bang·a skidapanirangko man·engen ine anga chanchia. Ia film-ko bilongen namnika, da·alona kingkingba angade niaia da·ode. Iako niengon anga kan·dikbe clips-ko anga tarina man·ama man·ja indake tarina inenbani anga tarie niasa. Ia angni tarie nianikosa na·simangna anga da·alde ia vlog video mesokatpasan ong·a na·simangna indake tarie nina gita man·a inenbani. Maina noben A·chik ian comedy video-rangoniko nike tarigipade dongan dongja. Ian anga skanggipa ong·e tarie nienga, haita dongnaba donga, ukode nikjanga indake tarie nia tarigiparangkode, indiba ian Bollywood film-rangoniko tarigipade bang·a. Indiba ian A·chik video-rangoniko tarigipade dongja. Man·genchim ong·ode niken ka·sin ka·sin tarie inbani anga na·songna skiatgen, na·song an·tangtang tarina gita man·gen. Indiba angade bang·ede tarijawa, mainanoba owners-rang namnikjawa. Indiba iakode kan·dikbesan anga tariataia. Iasan da·alni video-de ia vlogging channel-o na·simangna kan·dikbee ian indake film-rangoniko video-ko clips-ko ra·e man·a tarina man·a ingipao·sa na·simangna anga iano mesokataia. Video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·na gita gualpanabe, salantin visit ka·borongengming ia vlogging channel-oniko na·simang video-rangko niksona gita man·gen na·simang. Ge·gimin vlog-o na·simang sakantikon.